Hello mga kawaray, yadi ka may salon. Nagpaarot ak buhok, tapos nagparitats-ritats, yadagin arotan na. Tapos yadoy ate Mary, duha kami, hiyalot nagpaarot. Kasi taya buhok halaba na kareg niya malipot la liwat karuyag pariho akon. Iksi la. Ay halaba na. Tapos yun, paarot kami. Kay para diri mapasok, kay pag summer na didi, la, sobra kapaso ora-ora. Yan. Yung papantay-pantay. Kailangan pantay ang pag-arot. Pulong ko kan ate, ang pag-arot mo ipantay hiya para maupay kitaon. Kasi naghalaba na hiya tikang hangin arutan ithan last year. Inarutan ko diba pagkadiko na akong buhok kahalaba tapos kimpaarutan ko hiya. Kay diri ko nakaruyag ang halaba tapos magasto shampoo. Kaya karag ko halipot la. Oh, ayan na, ginsabon-sabon na. Joke la, bali ito ginshampoo na. Ayan, ginshampoo na. Asyanan ira asyanan ira salon, malimpyo. May dahira puts pa, pedicure, manicure. Tapos, yun, ayan na. Yung blower ang buhok ni waray. Para magmara. Ayan, tapos din. Tanganahin pang padalunot. Kay para unina. Straight na hiya. Pampadalunot. Yung butangan na ni ate. Mga ano ithira. Mga Indonesian. Mga Indonesian hira nga tanan nga staff di daha salon. Waray Pilipina. Puro Indonesian hira. Yan. Pabutangan. Nagbutang na yahin pampadalunot. Para man kuno ang buhok mag straight. Ayan, sudlay ni ate. Sudlay. Tapos imbabadhin after more than 1 hour, babad ani ang buhok. Para dumukot ayun. Tapos yan. May latiraya di mga color kung karay ni magpakulay. Pero additional bayad hiya pag nagpakulay ka. Yan. Damo pagpipili magpakulay ka. Karuyag mo. Ang ganda ng mga kulay. Type ko ito number 5 kaso kay sunod na. Ang ira salon malimpyo. Damon mga abubot. Tapos, yan. Pagkatapos may tatagan ka ni Rahin Free nga shampoo. Tapos conditioner. Ira mga Despoli. Malinis sa ira salon, malimpyo. Ayan, katapos la ni ate. Ayan. Kapot-kapot, si Inday waray-waray. Tawa-tawa kayo ni na busy, damon trabaho na. Balitaw off ko tidak. Off ko. Kaya nagpasalon kasi. Ayan, naging plancha na para ma-straight ang buhok ni waray. Kay last ko pa na nagpaano akong buhok. Nagpaano kadto last ko 2017 pak retouch. Ayan na, katapos ang plancha. Sana all waray na-straight na ang buhok. Tas ito nang sulod ito ng pre-shampoo tapos conditioner. Shade and free. Tas ayan 600, 400 ang pagparetouch, pagparibandahan buhok. Asyain ang salon. Tapos yan, nagkita kami ni Ate Ros. Nagpatawa-tawa na hiyate. Kay, asa diya sana nagpaarot-arot ko no. Nagpaarot-arot ko no hiwaray. Ito yung free conditioner with shampoo. Kasi ito yung gagamitin na pag maliligo. Bawal ibang shampoo. Bawal ibang conditioner. Free. Katapos ng iban, free.